Mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa membĩtaa Robert Mue, wa mbee na mbĩta kala kamwana ka kwĩwa Kamba, na twĩ kĩla kĩlungu nĩmwendete vyũ. Mbaitũ kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na ũmũnthĩ twĩtha tũineenanĩsya vano katika studio sitũ nene mashabiki maitũ, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene nĩ kĩlungu kĩthaa kĩetetwe kwenyu nĩ kwa ũseo wa, I mean, kwĩsĩla Triple P TV. Nĩmũtavasya Triple P TV, by the way, nĩkyo kĩsese kĩla kĩtongoesye Ũkamba na Kenya yonthe. So, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studio sitũ nĩ na mweni, twĩtha tũikũna story nake, by the way, nĩ rafiki wakwa wa vakuvĩ, na nĩwe nĩmwetie katika studios nĩkenda ese kwĩthĩa nĩtwakũna story nake. So, ndikwenda kwananga much of your time, nĩenda namba mũnenga kamwanya nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwatũkethya na atũtavya ũndũ wĩtawa, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ barabara kabisa. Mweni waitũ, karibu sana. Nĩkyo kĩũtanĩte. Studios, nĩwĩte mũthithimũko. Okay. Nĩwĩte kĩũndũ. Imwa, ti karibu mũno katika studio. Asante, asante sana, Robert. Yes. I am really grateful. Ndio hiki kizungu. Thank you for the honor. Oh, kĩkĩtaa kũka naturally, it happens anyway. Natũnga mũvea. Andũ asomu mwĩ thĩna. Natũnga mũvea nĩ kwondũ wa kũnthosya nthĩnĩ wa studio ii syenyu. Mazee si mko na place smart. Woo, yes, kũndũ kũkwanakavĩte. When I grow up. Yes. When I do what? You grow up. Tavya your boss. Yes. I'm here to grow. When I grow up, I love the office. Yes, I love the, yani, I love everything about the place. And you love my producers. And I love your pro, eish, don't mention. Yes, nĩnatana kũvika vaa mũthenya wa ũmũnthĩ. Na thank you so much. Mũsyaĩĩsya wa Ekai Tũneene, nyie nĩtwa Faith wa Mũlei. Faith wa Mũlei nĩ mwĩĩtu na kĩveti kĩtangĩĩe kĩmwendete Klĩsto. Nĩ mwĩĩtu wa mũsee wa Mũsya, nĩsyaĩtwe Ũkamba wa Kĩtui Mwingĩ, ũthee vandũ vetawa Kalĩtinĩ. Nĩ mũtumĩa wĩtawa mũsee wa Mũsya na kĩveti kĩtawa Mama Elena. Nĩ mwana wa mwiso in a family of eight. Ũsyawa wa inyakwa, nũndũ ĩthĩawa iveti mbingĩ. Katika ũsyawa wa inyakwa, nĩ mwana wa nyanya. Yes. I am the last born. Na ĩndĩ ngatw'ĩka kĩveti kya Mũlei wa Mwema. Nĩkyo kĩtumi nĩtawa Faith wa Mũlei. Ũndũ tate waie mali ene, tafadhali. Twĩkasumbwane. Ngatoka Kamba Makueni. Vandũ vetawa Kibwezi. Nĩ nzamba ya vinya, nzamba ndũmu. Ĩtawa Mũlei wa Mwema. And together, nĩtwathimĩtwe na syana itatũ sya kũsyaa. Yes. Na kamwe ka kũadopt. Nĩ kyaũ kya kũshock? Amba hold on. I'm a mother of four. Mashabiki, amba kwendela mũndũ kuna. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Faith Mũlei, by the way, nĩwe mweni waitũ katika studio sitũ, by the way, na mashabiki maitũ, oniende no mũlikania, twĩthe twĩatene vaya katika mitandao, twĩtawa Ekai Tũneene in all social media handles, na kwenye personal wendo mbatia, nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene. Tũatĩanĩe vau. Na mashabiki maitũ, nĩendee ũmũlilikania, kĩlungu kitũ kya Ekai Tũneene kĩetetwe kwenyu nĩ kwa ũseo wa Lotto Moto. Na kũthaũka Lotto Moto, mashabiki maitũ, it's very easy. Wĩosa simũ yaku, ũdial *570#. Netha nũkwenda kwĩsindĩa ngalĩ, namwĩie kũndũ kũũ kwĩna moseo, we choose option number 4, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwesindĩa ngalĩ, kana nĩwesindĩa ma 3, metawa ma 3 nĩ mamwana. Lakini wenda kwĩsindĩa mũũnda kana shamba, Vuka na Shake, yani kũno Nairobi, we choose option number 5, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Na yu mashabiki maitũ, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Faith Mũlei. Faith Mũlei wĩ mwini. Na mashabiki maitũ maybe makwenda kũatĩĩa kũya katika mitandao. Maile kũkwatĩa va? Nyie ndi mĩthĩmbĩ. Yes. Nĩtwa Faith wa Mũlei Kenya YouTube. Yes. Facebook page naitwa Faith Mũlei Kenya. TikTok Faith Mũlei Kenya. And na nina kangĩ ka TikTok mbingũĩe mĩtũkĩ kakwĩtwa Cakes by Faith Mũlei. Yes. So kũ kw'onthe wamantha, utanikuta. Ĩĩ. Ve mũndũ ũtonya kwĩtha yasya nĩngwenda ũneena na mũndũ ũkwĩtwa Faith Mũlei ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩngwenda ũmũtinĩa. Nĩngwenda ũmũvutia waya. Bas, vuta waya kwĩsĩla nambanĩ ya Zain. Kaka Safaricom twambeka nako. Namba yakwa ya simũ ĩla ũtonya ũngwatya nayo nĩ 0753 290 921. Yes. Yes. So, mũndũ kwĩtwa Faith Mũlei. Yes. Ma, we are so humbled. Yes. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa create time yaku. Nĩtwĩsĩ, by the way, you're very busy. Na we don't take it for granted. Thank you. So, thank you very much. Thank you. Yui, mũndũ kwĩtwa Faith. Nĩtwĩsĩ nĩwendete interviews mbingĩ, nũkomanĩte na andũ aingĩ ma kũkũlya mũkũlyo, lakini ithuĩ nĩndĩ twakomana naku for the first time. Yeah. Faith Mũlei, no. Ũndũ nĩnamina kũelesya nĩ kana Faith Mũlei nĩ mwana wa mũndũ, nĩ kĩveti kya mũndũ, nĩ inyia wa mũndũ. Faith Mũlei nĩ mwini wa mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Ngai. Nĩthũkũmaa ũsumbĩnĩ wa ĩtu. Syo wovisi ũla wakwa mũnene vyũ. Faith Mũlei nĩ mũtangaasi professionally, na Faith Mũlei nĩ mũui wa keki sya alũsi, sya kyathĩ, ngone mwaitũ, ngone nau. Keki yonthe yumaa katika kambuni wa Motherland Bakers, na ngũna viasala mbingĩ, by the way. Nĩtesaa ngatangwa. By the way, nywe wambĩthĩa vaya town CBD Imenti. Mimi nakwanga oka, my friend. Niko hapo naambia, "Karibu customer, niko na zote." Sizes ziko. Na size no nizindinazo, lakini nikitite ikasa. So, nye nĩkaa maũndũ maingĩ. Nĩkwĩthĩla mũndũ mũka nĩ nginya evũavũany'e nĩ kenda wĩkĩĩthye kana nĩwavikĩa ndoto syaku, nũndũ kĩla mũndũ aisyawa ethĩawa na ndoto syake, na ũkeana wĩna ndoto syaku. Na ĩndĩ ndũkesona aka angĩ mainyw'a kyei, ũkũlye mo maivangĩaa kyei ata. So nĩkaa maũndũ asu nĩ kwondũ wa kũĩkĩĩthya kana nĩnatethya mwĩĩ wa Klĩsto na nĩnaĩtethya vamwe na mahitaji makwa syana syakwa. Yes. Yes. So, wasyawa vaya Mwingi Kalĩtĩ. Kalĩtinĩ. Abe, we ngoja, wacha. Eka kũweta Mwingi wĩ Kalĩtĩ, weta wa tauni. Ntheesye vaya, ngũlye wasyawa vaya Kalĩtinĩ. I'm not a born town, my friend. Though Kalĩtĩ no vakuvĩ na, kwitũ no vakuvĩ ya Kalĩtĩ na I'm a born town kivyangu. Yeah. Don't joke with me. Now. Yes. Wasyawa vaya Kalĩtinĩ. Yes. Maisha mailye ata? We! Robert Mwe, nĩnasyawa vaya Kalĩtinĩ. Tondũ nĩnamina ũweta ninyie last born. So, andũ aa ma mwiso saa ingĩ vo syĩndũ twenjoya ala akũũ matenjoy. Na vo mawĩsĩlo still twĩsĩlaa. Kethĩla no twashika adabu. Nyie nĩsomeete Kalĩtinĩ Primary School, ngathi Kalĩtinĩ Secondary School, na mami amantha Kalĩtinĩ College akosa. Ũu nĩw'o naĩthĩie Ilovi. So vaya mũsyĩ neeka nĩ mwana wa kawaida. Neeka katĩkatĩ wa imwana mbingĩ. By the way, nyie yu, nyie nĩkalaa nĩka kĩvyangu. Nũndũ yu twĩ eĩtu elĩ. Na mwĩĩtu nĩwe mũkũũ. Nakwa ninyie mũini. So vaa katĩkatĩ yu, boys. Nĩ maboys. Yu nyie nĩkalaa maisha ma makai. Na I'm more friendly with men than ladies. Ti kwenda kwakwa nũndũ neiwe. Nũndũ nyie yu saa sya ũthaũka mũvĩla ndyaĩ nasyo. Mũno mũno, naĩ mũndũ wa kũthi ũsyĩma tũsũni. Na kũmantha tũvii, ndĩsĩ kana wĩsĩ tũvii nyie. Tũvii nĩtwĩsĩ. Ah, please, na ndu, tafadhali. Na kũũkima namba vaya syume nũke nĩseũvye ũla suvu wa namba nĩe naw'o ngima. Nini unaniambia wewe? So, neekete nĩ mwana wa kawaida. Ndiendaa kũkumya thĩna, lakini nĩtweekete maisha ma kwĩthĩa matumĩtwe twĩkĩĩa kana Ngai nĩ mwĩki wa maũndũ. Nĩkwĩthĩla vala Ngai watumya ve vandũ mũndũ aĩ atonya ũtumya. Nathi Sunday school vaya AIC Kalĩtinĩ, nakũna kĩndũ kĩtawa kandeti, na neekĩa kanisanĩ. Na matukũ moo vaa katĩkatĩ, nĩ around standard 7, 8. Thakwokela thenya ũmwe umio Ilovi from nowhere. Asi ũla ngũmwĩthĩa kanisanĩ ũsu wa AIC ngũmwoni. Nake. Naku saa isu, nũnaminie cadet. Nikajikuta niko huko kanisa ya Catholic. Courtesy of mzee. Courtesy of my father. I respect that man. Yes. My dad is late, but I salute him. Na neekĩa kanisanĩ throughout, regardless of the denomination and all that. Neekĩa nĩ mwana wa kanisa. Because yu inyakwa, mwĩĩle wake weetwe kanisanĩ, na ndaaĩsĩ ũndũ ũngĩ. Ethĩa ndwĩ kanisanĩ, either wĩ mũũndanĩ, ndwĩ na saa sya kwĩka syĩndũ syĩ outside maũndũ ala mami wĩsĩ we mwene. Nĩkwĩthĩla ve syĩndũ ila oyu ũvundĩsya syana syaku syĩkaa na syĩsĩ, "This is what my dad loves," or "This is what my father values." Pe twĩndũ instill ya mwananĩ waku, ũkethĩla ĩtwa kũ pass over to the generation to come. And so neekĩa vaya Kalĩtinĩ, Ngai nĩwandethya namina class 8, namina form 4, Ndiakwa college yetu akwa sievu Kalitini. But they tuli hustle. Inyakwa hustle. Twamanthie Kalitini University. Yakosekana. So nooka naĩthĩa kwa my sister, my elder sister. Actually, nĩwe ũnzomethetye. Nakwa ve syĩndũ mwana wa mwiso wenjoya, ala akũũ matenjoya. Sister akwa nye nĩwe ũnzomethetye. Kuma vala nookĩlĩlwe nayonela. Me, ve syĩndũ ndaweta vaa, but nye ndyaona, yani, ve syĩndũ ndaaona kuma kwa ĩthe akwa. Ve syĩndũ ndaaona, nye nĩsyonete yu kwĩsĩla through courtesy of my sister. So nye nasomethya sister akwa kuma primary kũnĩbaia uniform and all that, though kwaĩ ona challenges sya kũtinda ũlũngĩtwe and all that. Secondary ambĩvĩa visi, namina. Nooka naĩthĩa Ilovi. Mimi ni nani? Kajikuta Nairobi. Nooka naĩthĩa Nairobi kwa my sister ambĩa, nenda wĩke IT. Nũndũ nĩsĩ nĩkwĩthĩa ũtonya ũkwata ya mĩtũkĩ. Na mwenye ndikwenda kĩndũ kĩĩ inya Mary, nyie nĩenda kwĩka ũtangasi, ambĩa no. We, inya Mary we, inya Mary we. Vala nĩvikĩe vathũku mũno. Nathi neeka diploma ya IT. Na neeka diploma ya IT wethĩla kabisa kĩlĩko kyakwa kĩĩ vau. Passion yaku ndĩ vau. Passion yakwa ndĩ vau. Kĩndũ kĩĩ neeka nĩ kwĩthĩla, one, I respect this lady. Ngũlilikana vala watumie as a family. Na ngũlilikana efforts ila syonthe wĩkĩte nĩ kenda thayũ wakwa wĩthĩe ũĩ wa kwaĩla. So, ndyaĩ na mwanya wa kũmũsũngĩla. Na nature ya kwitũ ũndũ tweekete inyakwa up to date, she's still a battalion. You joke around, ĩkovika no ĩsĩlwa o anytime. Yani inyakwa nĩ mũsikalĩ kĩvyake, ekalaa eyũmbanĩte kaũ. So neekete nĩ mwana wĩ vyaki. Ũkethĩla yu, the outer me, unaweza ona mũndũ courageous mũno. Lakini the inner me nĩ mũvevenze, nĩ wia mwingĩ mũno pyũ. The ka inner faith, ke wia mwingĩ mũno. So nye ndyaĩ na mwanya wa kwĩa sister akwa sifanyi. Na still manya ndienda ũmũkĩlĩlya wasya. Ndonya ũmũsũngĩla na ingatũngwa Kalitini. Nũkwatya? Nũkwatya we? Nũkwatya? Nathi neeka nini diploma ya IT. Na yanenge o kũthũkũma kũndũ tofauti tofauti. Na at some point, nathi kambuni wa ivando. Nathi ũmantha wĩa. Ndiweta mũtumĩa ũsu. Na the nature ya ndakĩtalĩ ũsu, wendaa kwake at 8 in the morning. 8 a.m. Na akaamua kũkona 4. It is part of the interview. Yes. Woka 8. Na akaamua kũkona kyaũ? O 3, 4. Kũ test patience yaku. Na ndyaĩ ve ũndũ ũkwĩka, lakini enda test patience yaku. So this day nimeamka, nimeenda kwa Doctor Mutisya, nimeenda kutafuta kazi. Nĩ vau nethĩa athũkũmi mendee na kwĩvangavanga and all that. Nĩsĩ wavikĩte very early in the morning. Very early. Actually, by the way, I keep time. Nũmbĩsĩ ngwenda ũndũ wakwa, tyo wĩsĩ. Nĩsĩ, nĩsĩ, nĩsĩ. Navika vandũ vu tene mũno. Na athũkũmi no ano mendee kwĩka shughuli, shughuli, shughuli. Naneenea mũndũ wa ivu namwĩa, nimetumwa na Elizabeth. Elizabeth is my cousin. Nimetumwa na Elizabeth nikuje nione Doctor Mutisya. Ambia, "Oh. Ai." Kama sabu amanya. Kelĩtu. Ũũ nĩ saa ũmwe na wĩva. Ũũteteja kwendeka saa 2. Utakipata pata. So this person, athĩĩa mbosi. Vaa ve kelĩtu katũmwa nĩ Elizabeth, na kenda kwona mbosi akea, "Sawa." Okay, kalanga like 10 minutes. Asoka athĩĩa mbosi, "Mbosi, nekwĩa ĩ, tafadhali, ve kelĩtu koka vaa, katũmĩtwe nĩ Elizabeth, nũtonya ũkona." Mbosi amwĩa, "Ni sawa, ngoja, wait." Nĩngũmwona ũyũ. Ngũmwona? Ũyũ na ndiĩkala mũno. Ai, saa 3. Syakwa nesu nĩ saa na nusu nĩ vau. Nĩyambundĩisye patience. Tio wĩsĩ ũndũ wambĩka vaa na nomĩĩsya. I'm sorry. Na nomĩĩsya. So around saa 3 na nusu. Ai, ũla mũndũ asyoka ovisinĩ amwĩa, "We mbosi bwana. Yu kone, yu itinda uyĩte kana kene wa for how long, keketelete kyaũ. Akitia kũtheka amwe, "Ei, daktari. Mbona unanisumbua hivi?" Mwambia akuje. Nalika nathi neka interview and all that. Na noswa. Namina kwoswa, nalika wĩanĩ. Na nalika wĩanĩ, thenya ũla nendie, actually, yu ngũtũnge ĩtina vaini. Ngũka kũthi wĩanĩ ũũ, thenya ũla navutiwe, nĩw'o natiwe boyfriend wakwa ũmwe wani engaged. Ngoja. Ngetha syĩ nesa, ethĩa mwe nĩ kovi ũnengai nesa. Pull up, nĩguo kwĩta. Pull up. Pull up, pull up, pull up. Ai, wacha. I'm saying, mũthenya nĩ ũũ nĩ wakya, mũthenya wa mĩthenya. Ĩĩ. Na nĩnookĩla vala nathũkũmaa previously company ndoweta. Ĩĩ. Nĩnathie navutwa wĩa. Nĩwavutwa. That was on a Friday. Wavutwe in the morning? Navutwe vaa katĩkatĩ. Nĩnavutwa. Ũndũ nayo no kwĩthĩa, yu nĩ kwĩthĩla nĩnĩthĩnĩte mũno. Nyie ve kĩndũ ndelema kyasyo, by the way. Na ndwĩ nĩ mistreat in the name of, na ndwĩ ndũmĩa naĩ. Ve kĩndũ kĩmwe naumisye thayũnĩ wakwa. And that's why wambatĩa mũno. Nĩnĩthĩte ngĩneenya eĩtu because of some things. Nyie ndwĩ ndũmĩa naĩ in the name of you are the boss. Ve thĩna ndaona. Robert, nĩngomete na nzaa matukũ ana vaya kalĩtinĩ. Nĩ mwana wa myaka 8. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ve thĩna ndonete. And so ndũkondũmĩa na in the name of you are the boss. And this morning, boss wokĩlaa na okĩla na kũũ kwa Faith wa Mũlei. Ka! Saisu nĩ in a relationship na mwana-a-asa. Tũvangĩte mĩvango nesa mũno. Mĩvango ĩvo. It's a story of another day, a very long story. Navutwa Friday. Na Monday of the following week. Friday twakĩla, Saturday, Sunday. Monday mwana-a-asa ambũkĩlĩla nake. Na Sunday ĩtha mũthenya wa church. Ĩĩ, nĩnĩendie kũthaitha we. Nĩnatwaa ma feelings makwa ma kũvutwa wĩa. Nũlĩtwe kũlilikany'a Ngai aya maũnĩ, nĩkwĩthĩla twĩthĩa twene ma Monday. That day, that Monday, my boyfriend calls me and he tells me, "Anya, nĩw'a kĩndũ kĩĩ kĩtothi vandũ." It's not working. It's not working. Why? I'm not feeling like going on with it. I'm not feeling it. I'm not. Ndio mew'a. Anya, nakwa ĩsĩ ndikwĩyĩnye neetwa makai. By the way, nye ve kĩndũ kĩndelemesya. Wamwĩa, "Sit down." Namwĩa, "Ĩkala." Ĩkala. Ĩkala. And mwe nathi ka my season ya mourning of my relationship. Na nokĩla this day. Nĩnathi kwĩka interview kwa ũla ndakĩtalĩ. Nenda ũkwatane that story. Yu nĩkũtũngĩte ĩtina. Na that day nĩnaandĩkwa. And the same guy, the same day, navakwatĩa mũũme. The guy who was pushing daktari to see me became my husband. Ah, ukweli? Double blessing. Last month, but one mũnanengie double tragedies. Ngai nake vata nenge double blessings. We, shabiki twendee sana mũndũ kwĩtwa Faith Mulei. Kyaũ kĩkũtanĩthĩtye? And this Faith as Faith, tafadhali. No ndwĩtĩle, ndũkwenda story, wĩmbĩtĩte kĩwe, by the way. Mashabiki maitũ, tuone mũndũ kwĩtwa Faith Mulei kwa katika mitandao na mashabiki maitũ, enda ndo subscribe ita account ya mũndũ kwĩtwa Faith Mulei, semba, search Faith Mulei Kenya. Amwinĩte mbathi nzeo mũno. Ve wathi nendete mũno, by the way. Natha na ũseo, syĩtwanĩ ya Yesũ. Ona wethĩa maũndũ mailye ata, natha na ũseo. Na inya na izo nũngasya. So mashabiki maitũ, twĩthe twĩatĩe mũndũ kwĩtwa Faith Mulei, make sure nĩ subscribe baitũ, nĩnamũtavisye. The only way tũtonya support Akamba maitũ no kũsemba vaya katika YouTube, subscribe. Imagine kusubscribe ni free. Free. Wesa simu wĩkale nzĩ. Na wende ya kwĩkala nzĩ, by the way, thaũka Lotto Moto. Kenda wakwata ma 3 ũkatũkua, twĩna mũndũ kwĩtwa Faith Mulei ũtũtwaa kũya syathĩnĩ. Anyway, tuendee nesa, karibu sana. Nakũtavya yu. Myei ĩlĩ mĩthelu, navutwa wĩa, na nĩnatiwa. After 2 months, Ngai nĩwoka. Nĩnakwata wĩa, na nĩnakwata mũsee. So, wait. Yes, nina wait. I can see it on your face. Yes. Yaani jamaa ũũ operation ndakĩtalĩ ũũ akwone. We yaĩ ila syĩtawa mistari, yaĩ o nzĩa ya kwĩka. No, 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 no. Actually, you, actually, ndyaĩ mistari. Akĩtie ona very innocent girl. Yes. O kana tu, o mwana needy. Lakini ndyaĩ needy mũno, nũndũ ithyonthe twĩ nake twaĩ na mavata. Wĩ na vata. O akĩtie ũkwona o mwana ĩ, wane ona kũtetheka. Na we asukuma ndakĩtalĩ, na ndakĩtalĩ ambona mĩtũkĩ. Ndiakũtavya nĩ mũvute. Ndiakũtavya nĩ mũtie. So nĩ na heartbreaks double. But vaa Ngai nĩwoka in a very big way. Nĩnakwata wĩa. Na nde confirmed kana boyfriend, nĩwesa ũtw'ĩka husband later on. And so nĩnathũkũma vandũ vaya for like 2 years or so. But onende o kũthũkũma vu nyie, mũjamaa wakwata wĩa na serikali, nathi kũndũ kũngĩ. Andia ovu. Ĩvinda yĩĩ yonthe ndondavya, ninaiona tu kwa matendo. Nũndũ naĩ mũsotu. Naĩ mũsotu. So, yeah, naĩ mũsotu. So, ndina kaindo. So every morning I could wake up very early in the morning, nguma Buruburu, ngaua lĩu. Ngakua packed lunch. That's why I don't like packed lunch. To me, nĩmĩtranslate ata mĩnoo ĩngĩ nthũku mũno. Ngakua packed lunch. Saa sya lunch syavika, kĩla mũndũ umalĩte athi, nũndũ nye nĩnĩsĩ pala numĩte na nĩnĩsĩ ndina mbesa, ngaumya lĩu wakwa. Na saa sya kumya lĩu wakwa nĩ, my husband, I know, ukiona utaninyonga. Nĩ mũvyũ kana nĩ No, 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 you know, these are very big office, eh? Onethĩa lĩu nĩ mũvyũ, twĩna microwaves, tuko na kitchen. This is a very big office, tafadhali. Ndũkatwose ũkwenda ũtwosa. Walilikana. Yes, so, saa sya lunch, andũ angĩ maithi ovisinĩ. Jamaa hii atiwa va? Ndiũthi lunch. Ndothi lunch. Na fortunately, ethĩa yu nĩwe my immediate boss. Like, I have to report to him. Ethĩla nĩ mĩkutano ya boss ĩkũvangĩthw'a, ni mimi nijue nimjulishe. Ethĩla nĩ check kya mũndũ kũ collect. Ethĩla nĩ syĩndũ syaetwe syĩkwenda kũconfirmwa, it is ũla waete through me, through my immediate boss. Nũkwatya? Nĩngũelewa. Titokwatya. Ona shabiki ndio wende nokwatya. Titamukwatya inywe. Yani, this guy is my immediate boss. Yes. So masaa ma lunch mavika, anye ngũtiwa tu. Nĩtwĩkĩthĩte, I'm too busy. I'm such a hard working girl. Ever in my computer. Ngiatia syĩndũ sya mũnene. Lakini wapi? Nĩtonjaro mumale numio lĩu wakwa kasokoni. Nĩthi nĩ womu. Na saa sya kũya, mwana asombea, "Hey, Faith, how are you? You're still here. You're not gone for your lunch." Ngomwĩa, "No, sir." "Ah, don't call me sir." Ĩla ũkew'a boss ũkũkwĩa, "Don't call me sir." Ah, call me Robert, bwana. Ai. Unasema nini? "Ah, don't call me sir. It's not necessary." But we say no, na kala ka respect. Nĩngũfeel we. Mũndũ akasya, "Hiso, nyie navutwa Faith, na thĩna ũla ndiye kũya kwitũ ndienda." Tukakaa, jamaa akapata kazi naye akaondoka. Yu ĩla wendie vaasa nakwa, esio ndavya ĩtina mbĩo kĩthĩla nĩkatĩie tu ovisinĩ, noona ta ũkũtũmĩa ũnene wake wa ovisi. So jamaa yesa kũnikatia. The rest is history, as they usually say. Na walika box. Nalika box. Navatwawa. By the way, ũtwaĩnĩ for the last 14, 15 years, yes. Hallelujah. 14. My daughter is 13, yes, 14. 14 years. 14 years. In marriage. In marriage. Secret nĩ kyaũ? Secret yotwa? Ya mũtwaano. Aika ngũtavye, let me tell you something. Kĩndũ kĩĩ kĩendaa complication. One, make sure mũndũ ũla mwatwaana, mwĩkot, make sure mũndũ ũsu wĩ mũnyanyau. Nũndũ yu, ila syĩndũ ingĩ syonthe ikatiwa, ũnyanya now'o ũka sustain kĩndũ kĩu. Number two, men subscribe to respect. Women subscribe to love. Nenge mwĩmĩu ndaĩa, mũnenge space yake. Ona ĩla mũthatanĩe na mũeni woka kwenyu, "Ĩ, daddy, daddy nĩmũie," lakini ngoo nĩwĩw'a kũmwita. You understand? You feel like, Matavie. Lakini, Nũndũ ĩvongeleka mũndũ ũngĩ, na mũndũũme kĩla kĩtethasya mũndũũme, kĩmwĩthasya mũyo, nĩ ndaĩa. Mũnenge ndaĩa yake. The moment as a woman wa try kũ crush ego ya mũĩmĩu, nĩwathela. Ona ethĩla wany'e mbesa ata, the nyolo ũka try kũ crush ego ya mũĩmĩu, we nĩwathela. Hallelujah. Nũndũ mũndũũme ũsu ata retaliate. Na ataamua na wewe nitakuonyesha kivumbi. Kunda kĩw'ũ, kunda kĩw'ũ, kunda kĩw'ũ. Mashabiki maitũ. Twĩna mũndũ kwĩtwa Faith Mulei na ve vandũ wambĩĩe ũvika, wambĩĩe ũvyũva, by the way. Na nyie nĩw'a mũyo mũno nũndũ iwoka. Iwoka ũtũtetea. Boy child. Boy child, ũmũnthĩ nĩokotetwa nĩ mũndũ. So, mashabiki maitũ, tolo ndo nini mũtavisie, kĩlungu kya ũmũnthĩ kĩetetwe kwenyu nĩ kũsĩ wa Lotto Moto. Na kũthaũka Lotto Moto mbaitũ, nĩnĩsĩ mwĩkũlya twĩthaũka ata, osa simũ yaku, dial *570#. Na nĩkwĩyetha nũkwenda kwĩsindĩa ngalĩ ĩla mamwana metaa ma three, choose option number 4. Na nũkwenda kwĩsindĩa mũũnda, yani vuka na shake, vuka na shamba, we choose option number 5. Na tuendee nesa, by the way, tuendee nesa. Mashabiki maitũ, nĩtwĩtha twĩthio break vanini, lakini wĩse kwĩthĩa. So, mwĩkasembe, mwĩ osa katumbĩ, ĩkala nthĩ. Twĩna mũndũ kwĩtwa Faith. Now, Faith, 14 years in marriage. Yes. Na ndithenya na park. Ndwa park. No. Ndwa park and go. No, ninaenda wapi? Na ndethenya a park. Labda mwema nao. Na kana shikanga. My friend. Kashika ũkethĩa yu. Kabisa. Kabisa. Yani we wa kuboil. But because nĩwaumisye watho, na watavya ngoo yakwa, I need this thing ĩtwa marriage, for better, for worse. We, na mũthenya ũmwe Yesũ ũvika vandũ ũkasya, "Ai, eka nambe ũsyoka kalitini." Ekai. Never ever. God is my witness. Nĩsyoka kalitini kwĩka ata? Wombĩsya atĩ o aĩsĩ ku kwĩ ũkomo wakwa na kwĩ ũtũo wakwa. Ambĩsya iyĩkĩ? Ndamĩsĩ tũkekalani. Tutakaa hapa. Buda, jitayarishe, niko na wewe hapa bana. Sitoki. Siendi. Ninaenda wapi? Na let me tell you something. Satani ndesũsoma ilĩko sitũ. Satani akapcha kĩla waweta na kanyw'a waku. So the moment wokĩla wasya, "Ona ũtwaĩ ũũ nĩ kyai ũngathiany'a no kũtia," o Satani o capture. So ũnĩ akete kaisho kangĩ kamoto. Nũndũ nũnamwathie unaweza itoka. Nyie ndina sasa ya kwĩa Mũlei ati ninatoka, ninatoka niende wapi? Tukosane Buda na wewe ukuje. Wewe kuja. Buda, tuko ndani ya hii kitu pamoja, mazee, mi usini stress. Katwambe thi matukane vanini. Twambe thi matukane vanini. Twathoa kĩla tũthoa. Twende thi break vanini, katwambe lika matukane, twambe manya matukane kwĩna chao. Alafu nitwitha tuisyoka vano. We, ndũkathi vaasa. My friend huyu hapa na anakugoja. *570#. Chagua option namba 4 na ujiingize katika draw ya kuvuka na ma three. Mshindi tunamtangaza 5th of May. Kumbuka ni *570#. Cheza Lucky Game na tunakuhakikishia ushindi na bahati yako itakufikia mahali popote ulipo. Kumbuka kucheza ni *570#. Mashabiki maitũ, karibuni sana, karibuni sana katika kĩlungu mwendete vyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩtwauma matukane mashabiki. Tũendee na mũndũ kwĩtwa Faith Mũlei. Faith Mũlei, we, story ĩno yake yambĩĩa ũtũvikia vandũ. So mũndũ kwĩtwa Faith. Before tũlike ũtwaeni, eh? Wĩ wamba ũtũsembya mũno, wamba ũtũlikya kũndũ na yu tũsyoke. Natia weka aitie. Nĩwesi ũmina kana kwaendie ata? Kana waminĩie o vau na wasya, "Kufa dereva, kufa makanga." Robert, mũndũ wĩna kĩvya. Yani we ndotsokora thayũ wakwa nginya ũmanye vyũ. No, nĩ shabiki. From there neka IT, nĩnokie natwawa. Nalikana na ũla jamaa. Na jamaa ũsu nĩ mũsomi. Kwake mavuku mekalaa 24/7 mwĩ mavukunĩ. Nathi neka diploma ya mass communication. Vandũ vetwa Zetech. Na ndieka ũsoma. As we speak, nĩ mwaka wa katatũ. Mount Kenya University. Nendee kwĩka PR. Na nĩkasĩte. Na ndikwĩw'a ta ngũminĩa vu nũndũ nakwa nĩtwaĩtwe nĩ mũsomi. Nĩngwendeea kũsoma. At your age? What is age? Wĩsĩ ũkũũ wakwa ata iwe? What do you know about my age, mwe? Twambĩa kwĩka calculation. Nĩkyo kyaũ yu. Wathũkũma, wĩkata, wĩkata. Na yu of course. And you should understand there is, ve syĩndũ sitavithĩka. My first born daughter, wa kũsyaa teka wa kũadopt, e 13 years. Na nĩ mũkũũ. I'm very old. But ũkũũ ũyũ ũtuma ndasoma. Yes. Ũkũũ wĩ kĩlĩkonĩ kya mũndũ. So nitaendelea kusoma ya Robert. Ethĩla kĩu kĩkũtelemasya about myaka. Ũmbĩa mũkwetye ũkalikilĩte. Ona mũkende mũtavye myaka kona kũmũtavya. Anyway, my son anambĩie, "Mom, ladies are ever 17 and 16." 16, sweet 16, eh? Yes. That's my son for you. Mr. Governor. Yes. Anambĩie, "Mom, ladies, they are ever on their 16th and 17th." So twĩvu twĩ na mwana. Ngewa sya myaka yenyu. Justina, syoka we vau. We, uma vau pyũ. Syoka vaa twĩ. Yes. So, na wesie, katika process yaku ya masomo, nĩwe wesie ũdiscover Faith Mũlei no aine? No, hei, ndeke we. Amba kweka na masomo, yu ya kando masomo. Masomo nisomie yu nainie nanoa. Natwaiwe, natwawa mwaka wa 2010. Mwei wa 10, matukũ 18, nakwata my first born daughter. Na neethĩa na kana kaa ke around a month or two, twa realize mwana ena thĩna. Na tweethĩa na ĩvinda yũmũ mũno pyũ ta asyai. We are in and out of hospital, we are admitted, we are syĩndũ mbingĩ mũno vyũ. Na ĩvinda ĩmwe, mwana wakwa aniwe kwĩkwa, aniwe kũthĩnzwa, kwĩkwa operation. Yu vala wathi waumie yu. Na mwana wakwa aniwe kwĩkwa operation sivitalĩ ũmwe vaa mũnene vaa Ilovi ndenda ũweta. Wethĩla mwana ũsu avevaa naĩ mũno. Naĩ pyũ wethĩla kabisa. Lakini I'm sorry to say, vo andũ methĩaa matũmĩtwe angĩ nĩ Ngai kũtethya, na angĩ matũmĩke Satani kwenda kwĩkĩa mũisyonĩ. Wethĩla masaa ala mwana wa scheduled kũthi theatre, vokie ndakĩtalĩ ũmwe before masaa. Okambĩta, "Mama Mũtheu?" Namwĩa, "Yes." Avĩndũa kĩvandĩ kyake, akĩvitha. Okambĩa, nũndũ indendaa nĩ mũsoma. Okambĩa, aĩ mũndũ mũka ndakĩtalĩ ũsu ndikolwa. Okambĩa, "I'm a mother of one girl like this one of yours. And I can assure you from where I sit, nikienda na Mũtheu theatre atatoka." "What do you mean?" Ambĩa, "Yes. Kana kaa kaku keveva naĩ. Mwana ũno ena thĩna wa kĩthũi. Mwana ũno, yani mwana ũno ena mathĩna maingĩ mũno matomwĩtĩkĩlya at this moment kũthi theatre." Ai, namũkũlya, "Na yu wambĩĩ ũmbĩte ata?" Ambĩa, "Nenda wĩkalye." Ndakĩtalĩ ooka, ũla ũkũtwaa mwana theatre. Cause a drama. Cause drama. Ngũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ I can speak about this. Ndiendaa interviews because for many years nĩtũĩe ngũthi interviews na ũkethĩla this part, I feel nĩnĩw'aa kũĩa. Nĩkwĩthĩla I cannot imagine ũkwenda kumya kana ũkwenda mbesa kũthonoka thayũ wa mũndũ. Na saa ila syavikie mokie na tũla tũtanda twao twa kuchu, kuchu, kuchu. Mateanĩte matakĩtalĩ maingĩ mũno. I know my daughter will watch this video, na ve syĩndũ ndenda ũ disclose kũla wĩ nĩkwĩthĩla ithyĩ ta asyai nĩtwamũie, twĩenda tũmanye, amanye mũno ũnthĩnĩ wa ũima wake wa mwĩĩ. Na moka mateanĩe kutu, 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 matakĩtalĩ maingĩ. Teriani Mũtheu Mũlei. Namwĩa, "Yes." "Habari ya mama Mũtheu?" Namwĩa, "Iko mzima." Ambĩa, "Masaa imefika ya kwenda na Mũtheu." Namwĩa. So ndakĩtalĩ ũla wenda ũthĩnza mwana ũkambĩa, "Tutaenda na Mũtheu and the procedure will take around 1 hour and 30 minutes." Namwĩie, "Stop. I need a discharge." Kĩla mũndũ anzisya akũlya, "Ĩ, ona wodinĩ yonthe?" Namwĩa, "Nataka kwenda nyumbani." Teku nĩw'ane na Kĩkamba nĩnenda ũvutĩwa. Yani, ndiũmwelewa, you know, ndiũmũunderstand. Ve mũndũ watũmwa vaa nĩ Ngai ũkambĩa, don't dare. Na wethĩla ndakĩtalĩ ũsu, ekũũye ĩtina vyũ. Ekũũye ĩtina vyũ. Yumo nĩwĩsĩ monthe maĩ nzĩa isu. So moe mamwonetye mwongo. Ekũya, lakini mi I can see her akiwa nyuma ya kila daktari. Ananifanya hivi. Na mimi nataka discharge. Mangũlyo unaenda na mtoto wa, nami anataka discharge saa hii. Mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu. I'm telling you, Robert. Ndakĩtalĩ ũsu oosie faili ya mwana. Angima nayo. Ambĩa, "Nũsikai niletee huyo mtoto wako maisha yako yote." Nĩkwĩa sivitalĩ ũsu ndoweta va, na discharge we. Process ĩtekea like an hour, na discharge we na less than 5 minutes. 5 minutes, nũndũ ĩna cause commotion. Aku ndũkone ta, ndũkone ũtũ ũkĩnena ta ĩw'o twakĩnenie. You know, everybody wants to know ni nini nimejua. Ona ala me vaa ward nĩmakwenda. Namea mimi, siko hapa niwajibu maswali. Mtoto ni wangu, nilimleta kwa hiari yangu, na nataka discharge. Nũndũ ive kĩndũ akwa namanya ndeisi. Wethĩla ndakĩtalĩ ũsu kũya nĩmbe. Kĩlya wasya. Kĩlya wasya. Cause commotion. Anataka nikuwe dramatic, nilechwe mĩtũkĩ. Na from there, nĩtwa discharge iwe. Mwena discharge na mwana ũkũveva, aitila mĩvevo. Ndisĩ kũla nĩvĩte mwana ũsu. Lakini nũndũ Ngai nũtũmanie, mwa, I have to obey wasya wa Ngai ũla ũtũmĩie mũndũ mũka ũkondavya. Na nũndũ we nũĩvithya identity yake, na asya mũndũ mũka ũsu vala wĩ Ngai namwathime na kũmwia thayũ. Nũndũ nye ndimwĩsĩ, na ndisĩ mũkwata va, ona ndisĩ etwa doctor, ndimwĩsĩ up to date. Avithie kĩvandĩ kyake vyũ. Na discharge within 5 minutes. Na ĩnza wa premises isu. Na mina cause commotion nakũnĩa sister akwa. Na mwĩnya Mary, nĩnavutwa na mwana nĩ mũo mũno. Yu ethĩla masaa ano makũkaa kwosa mwana. Still nĩo no masaa mathengeanĩe na ala ma kyaũ, ma andũ kũlika wodinĩ. So there is one friend of mine wĩtawa Kate Mũmerũ. Kate aĩ yoka kũmbona. Oke ambĩthĩa vu ngwĩa ngwĩa, "Mama Mũtheu," nĩsĩ Amerũ mo mekũnonĩa ngoo. "Mama Mũtheu, unalia nini? We discharge wa mtoto, mtu anataka kukuulia mtoto, unalia nini? Discharge wa mtoto nikuonyeshe." Mbea kwa Savinya. Sister akwa nĩwoka, nĩtweva the bills, nĩtwakĩlĩa everything. We, mweni syavika saa sya kwĩnũka. Mwana wakwa avevete nai, kana kakwa keveva kaitila. Na dischargewa. Nathi nakoma Buruburu. Na kana koveva ũndũ koveva. Kate ambĩa juu huyo daktari mwenye nataka kupeleka anapatikananga kesho saa 4. Mwe, ũnĩ ũsu wĩvika wa saa 4. My friend. Naona hata miaka 100 yũkĩte. Imagine tukaenda, nikapeleka faili kwa huyo daktari na atoiwe kwa Doctor Ngeta. She's a very good pediatrician. Ndakĩtalĩ mũseo mũno wa syana. Yani asomie na nũndũ nĩwĩsĩ ndakĩtalĩ ũsu kwa ĩsyĩtwa. O kĩla ngũni, yani, doctor fulani alikuwa anataka kuua huyu mtoto, very pretty girl, because of only like 300,000, sincerely speaking. Asisya faili ambĩa, "Hii ni kitu ndogo." Ngesi ndakĩtalĩ ũsu atwandĩkie ndawa ya mbesa yana ata. Ndũkesi tu mwe. Amwandĩkĩisye. Na nengwe ndawa ĩmwe ya 280 shillings. 280 bob. Bob. 280. Yes. Nengia silingi 70. Ambĩa kĩĩ kĩmina thĩna. Lakini nĩkĩo manage mwana. Na atũnenge some tu atwĩka ngoma ũndũ wethĩla mwana nĩwa stabilize. Na nyie nathi kende tũke tũlike wathinĩ. Nĩwethĩla ĩla process myo mwana no amĩenda ngoi. No nginya mwana eka wata. Enda theatre. But imetela mwana avika myaka 3. That is, was it 2020, 2012 or 2013, somewhere there. Mwana athi theatre. Ĩvinda yĩ athi theatre sivitalĩ wĩ Meru, nũndũ twekalaa Isiolo. Mwana asoa andũ atwendie kwĩkala vandũ vetawa Isiolo. Na ii yonthe tũkuma, tumaa Isiolo, referral from Isiolo to Nairobi. Sivitalĩ syonthe sya Kenya ve ũla ndesĩ vala wĩ. Na mwana wathi theatre twĩ vandũ vetawa Meru. Matakĩtalĩ moka mambĩa, "Mũtheu ako sawa, tunaweza enda naye theatre." Nũndũ she has to go through it. Na mambĩa nĩ kĩndũ kĩũkua 30 minutes. Wangwa mwini netelile, ngetela. Masaa matonyi vamanata. Na nĩweka vandũ vau. Nĩkĩ? Mũtumĩa wakwa apostĩtwe vandũ vetwa Marti. Na ithyĩ twĩĩsĩ kana matakĩtalĩ makũ approve mwana kũthi theatre, tũkĩtĩte o kũkoma sivitalĩ. Akw'o mwana nĩwathi theatre. Netela masaa 3. Kamũndũ kakwa kakuji. Mwe katika process ĩno ya kwetela, nasyokie wodinĩ nĩ weka, nyie na Ngai, namwĩa nĩnoka, and it is me and you, we agree on this. Ngai mwa tondũ nĩsĩ nĩwĩw'aa mboya sya andũ maku. Just allow my child to live. Allow my daughter to live. Mwana wakwa ndakakw'e Yeova tu. Nĩ vandũ kakona, ona no ngũtwae ward nĩsu mwana wakwa aĩ up to date. Na ngakwony'a kakona kala nailĩ. Yani, mwe nĩw'ĩa very clear voice up to date, nyie ndamĩdaũtĩa. Wasya mũtheu pyũ. Wa kana, I've heard your cry. Nimesikia kilio chako. Umesikia na bado mtoto hajatoka. There is one thing when I usually tell people. Nyie ndyalika wathi kwĩthĩle naĩsĩ kana nĩ mwini. Nyie nalikile wathi nũndũ ĩnonete nĩvoyaa na Ngai tita wĩw'aa mboya sya kanyw'a. So I need to sing nĩw'e kana nũtonya kwĩw'a kĩndũ kĩngĩ. Nona kĩkongelwa ngita Ngai totonya ũkĩthukĩĩsya. I sang out of my frustrations. Yani kwenda kũmantha kĩndũ kĩtonya ũsuthi ngoo yakwa nũndũ wa mawĩsĩlo ma thayũ wakwa. Na nĩndũngĩaa Ngai mũvea nĩkwĩthĩla saa sya Ngai kũkũmbany'a mwe, you will never understand kĩla Ngai ũtwaĩsye. Until ĩla ũkavika vandũ ũsisye ĩtina wasya, oh, Ngai mũtumĩa nanzeũvĩsya ũkũsĩ. So that is how I found myself in the ministry, that is 2013. Nĩyo naumisye album yakwa ya mbee ĩtawa Nikumbuke Baba. Na Nikumbuke Baba ndyaĩka nesa. Second album ĩtawa Pangũla Methoi. Ĩsu nĩmyambie katika limelight in Ukambani. Pangũla Methoi. Pangũla Methoi, tũtũngĩe Asa mũvea, nũndũ nĩweka kĩko, tũngĩe Asa mũvea. Tũngĩe Asa mũvea, tũngĩe Asa mũvea, nũndũ nĩweka kĩko, tũngĩe Asa mũvea. Wow. Wathi ũsu nĩw'o wambia katika limelight. Na Ngai atũmĩa mwĩĩtu asa wĩtawa Kalenga, Jacqueline Kalenga, ũyũ mheshimiwa. Ĩ, mheshimiwa. Athaũka wathi ũsu ta mwĩve na check. Yaani kabisa na wetĩkĩlĩka nthĩnĩ wa radio sya Ũkamba syonthe, na kabisa wathaũka na wetĩkĩlĩka. From there noka naumya album ĩngĩ ĩtwa Natha Nosyo ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Na noka naumya Hii ni zamu yangu, hii tavani yakwa. Na kũvikĩa vu nĩnonete Ngai nthĩnĩ wa ũthũkũmi ũũ. Nĩkwĩthĩla maũndũ maingĩ na maũmũ ma thayũ nesĩlile ndekũ understand what is happening. Ngai akĩtaa ũmbũmbany'a. Ngai akĩtaa kũmbũmbany'a. Na mwe, let me tell you something. Nyie Ngai ekalile nthĩ na nzama yake ya ĩtunĩ. Mekalile nthĩ na nzama syake sya ĩtunĩ. Masya Faith ataokoka by fire, by force. Apende, asipende. Nipende, nisipende. Nũndũ mwe oyu ngesa kwĩkala maisha ma kwenda kwĩanĩwa. The moment nekala thayũ wa kwĩw'a, "Ah, hii mi nini mnaniambia?" Niko sawa. Niko sawa. We! Ngai engwataa nyama ĩ woo, na ve nyama ĩ woo kwa mũndũ mũka ta kana kaku. Ve nyama ĩ woo kwa mũndũ mũka ta kana kaku. And it has been a journey. Ti kwĩthĩla namina na mũtheu kana ati things are so smooth. It is thayũ wa mũtangĩwa, battles nĩw'o lĩu wa mũtangĩwa. Yani, mũtiani waku, mawĩsĩlo maku nĩ mũtiani waku. God has to test you. Are you still there? Nĩũngamĩte kana nĩwaisye kathaiwe konge ona mayani nĩ kyai? Nĩngwona andũ maisye kathaiwe konge. Lakini kethaiwe konge nĩ kwĩthĩla lĩ. Ai. Mwa we wĩ kava, nyie nditata. Mo, I'm telling you from where I sit. Ũtangĩĩo wĩ mũyo. By the way, ethĩla ve kĩndũ, ndienda weta. Lakini ethĩla ve kĩndũ kyũmũ nĩ ũtangĩĩo. Because uko hapa, watu wanafanya vile wanataka, but you cannot do that. Ve mĩao ĩngĩ ĩkwovete moko, ĩkũkwĩa, jaribu uone, jaribu. Yani Ngai athiaa serikali. Nye ambũngamie vala serikali yongamie mwananchi, jaribu uone. So nye Mũe ve vandũ vesovika oyu, Faith wa Mũlei ngekala thayũ ũla ngwenda kwĩkala. Nĩkalaa thayũ wĩ guided by God. Nĩkwĩthĩle nĩsĩ ĩla ngwĩsa kwĩkala. Ai we, mũtumĩa ũsu nũkũtema na ngwate nyuma, wona? Na sitaki. Mazee, mi sa God niko hapa nikutumikie kwa hali na mali. Amia. Ndinolwa. Yes, ndinolwa vala wambumya. Na ndinolwa nĩ vaasa vala ũndwaĩte. Nĩndieliolecha wathi. Ngeya Ngai ũmbumĩtye vaasa. Na ũndwaĩte vaasa. Na katĩkatĩ wa savalĩ. Aiwe nĩsonenge andũ awathi wekeka wetweki. Twambe kwĩkela. Watwekele bue. I'm coming. Faith Mũlei. Yes. Nĩtwalika katika industry. Yes. Nĩwalika katika industry ya salvation. Industry ya Ũkambanĩ. Tũmĩnene vanini. Yes. We, nĩkyo kĩndĩ. No, panĩngĩ. No, we ũmwĩtĩte, pa kana katũlikie vau ũmanza mbesa. Hold on. Kĩla mũndũ etue e weka. Nĩwew'e savalĩ yakwa ĩla Ngai wambĩsĩlya. Ya kwona kĩkw'ũ kya mwana wakwa. Ya kwona mwana wakwa ilikĩlw'a theatre. Na imbea bye. Ũkethĩla ndio connect bye. Ĩno mwana ũkũmbĩa nĩ bye ya kwamba mami nimeenda sirudi. Ama ni bye narudi juu amezoea kuni. Ume understand my journey. And it has not been once, not twice. Nĩsĩlĩte through a lot of pain. Ngai ananengie my last born son. Kĩndũ ndaakĩweta. Kana kakwa kaa ka mwiso. Na mwana wakwa e 2 weeks. The boy gets sick. Seriously sick. 2 weeks. 2 weeks. Na wĩthi sivitalĩ, ndakĩtalĩ okwĩa ata? Maziwa yako ndio inamdhuru. Nũkwĩw'a kũlya ndakĩtalĩ. Angĩ mongete. Angĩ mongete ia ĩ. Nũndũ ĩ nĩsyokie ũseũvya ii ĩngĩ. And Ngai okwĩka wĩsĩle that a very painful journey. Ũkũimagine ũte kwanja mwana waku wa 2 weeks. Yes, ona kũexpress hiyo ĩte nthĩ, unalia. You are crying. You are going through pain. You know, wokwenda ũmbĩa nĩ kana ũndũ ngwenda. I can't. Mwendisa kwĩkalwa. So nye netwe nĩ weka. When you are talking about the industry and Ũkambanĩ, nye netwe nĩ weka, Faith. Na ninye nĩsĩ class kĩla Ngai ũmbĩsĩlĩte. For me to be where I am and to be who I am. You know, nĩna na friend of mine wĩtwa Stella Mengele. Namwĩa Stella, many times people admire the glory. They don't know what we go through behind the curtains. Yes. Kono mwĩsĩlaa mawĩsĩlo. Ai. Yu naku nĩ kũlyo yao. Yu naku a journalist ngima nĩ kũlyo. Nĩ kũlyo yakwa ya mo. Mwĩ vano nza mũshainĩte. Yes. Mũdressĩte nesa. Yes. You are smiling. Yes. Na yu, ai. Yes. Ũtonya kwĩthĩwa wĩsĩla maũndũ asu no kwĩthĩa. Yes. Naku vayo smile to smile. Kabisa, I have to show, I have to encourage someone. Pe mũndũ wĩ vaya nza, undergoĩte kĩndũ kĩnene kũliko kĩla kyakwa. Though ĩwĩsĩlo ya mũndũ nĩyo yake. But ve mũndũ wĩ vaya ũkũsuffer. I need to show this person that God does. God does miracles. Miracles are still existing. Mwe, you can imagine mwana wa 2 weeks na nĩwavatwa kwonga. You can imagine mwana 1 month plus nĩ mwana wa kũi theatre. Yu tũsutĩte ĩrianĩ twĩkaa kangĩ ka mwiso. And God has been taking me through pain. Nĩ kenda nĩ understand nĩ wau. So nye ndikwenda kwasya ĩĩ, Ũkamba anga watu wameacha. Ũngama wasye nye, Mue nĩnatiie Ngai, nũndũ wetue wĩ weka. Nye Faith netue nĩ weka. I know the pain that I've gone through. And many times, Ngai wambonokania na mĩisyo. And many times, Ngai wambũkitĩa makaũndesĩ. Nzamanĩ sya Satani na agents make mailyĩ nthĩ, makwasya no tũminie ũsyao wa Faith. Nake Ngai akũngama akwasya, "No, that is my daughter." Netue nĩ weka, brother. Nĩũkũlya ĩ. Wĩsĩ, kĩtumi kĩla kĩatuma ngũkũlya ũĩ. Nũndũ ve ĩvinda, ndyĩsĩ yaĩ nĩ syana sya Israeli kana nĩ Sodomu na Gomora, mathatisye Ngai. Na Ngai eew'a eetha na woo mwingĩ. Na asya nũkũmatũmĩa mwaki. Nũmbelewa? Nũmbelewa ĩkũlyo yakwa vala yũkĩte? Nĩyũke. Nĩyetelete vau yetela. I'm so ready for you. Akamba Ngai nũkũthata. Na ĩla Ngai ũkwĩsa ũthata, na ya mũndũ punish, e punish mũndũ ũkwĩtwa Faith Mũlei vau, a punish Robert vau. Ndiĩ Mũkamba, apunish another person. Yeah? Kĩtumi nĩ kyaũ? Akamba. Itũchafuie. Off camera nakwĩa lĩ. Ve ũtialo wa Ngai wĩ vandũ. Ve ũtialo wa Ngai wĩ vandũ. Ve ũtialo wa Ngai wĩ vandũ. And Ngai can spare the entire nation because of one person. Ngai no aspare Ũkamba nũndũ wa mũndũ o ũmwe ta Robert Mwe ũkinyĩlĩte nzĩanĩ sya Ngai. Ngai no ekĩe Ũkamba nũndũ wa mũndũ ta Faith. So nye kĩlungu kĩla kyakwa ngwatĩlĩle nthĩnĩ wa ũsumbĩ wetu, I need to be faithful nakyo. Na ngũlilikany'a ngwĩa lĩ, my friend, ĩla Ngai ũkũtheea wĩsĩ twĩkimwa ithyonthe kĩw'ũ lũselo, wĩkimwa wĩ weka, wĩkimanĩsw'a na ũsyao waku. Yes. Ekotinda ĩũkwasya ĩũkambanga ngodanga atakasirika. Ngai ndothata. Lakini naw'o ũtialo wa Ngai ũyĩũtumwa Ngai a spare the nation. But katĩkatĩ wa kũspare, ndwĩsisye, ndũkĩsova minwa wĩ weka. Wĩkwatanĩte na andũ angĩ. Nendo syaisye kamera. Ũtavye, ũnene na, ũnene na akeyũmbanĩsya. Ũnene na ini ma gospel Mũkambanĩ. Matavye kĩndũ. Ma advice. Ndina kĩndũ ndonya ũmatavya, lakini ka nĩnene na ala elĩ atatũ matonya kũmbĩthukĩĩsya, nũndũ aingĩ nĩmabikamie ũvĩta, metawa avĩta ũtavye, mũvĩta ũtavye. Mũvĩta ũtavye. Kana ila syĩtawa na Akamba ndũla kyano na ũtambĩ. Ka nĩ asyali, wetw'e wĩ weka. Weyu wetw'e wĩ weka. Na niwe wĩsĩ kĩtumi kĩla kyatumiwe ũtathi kwina mbathi sya secular, woka kwina gospel. Na niwe wĩsĩ kĩtumi kĩla kĩtumĩtwe ũũngama andũnĩ, ũkasya, "Nĩtwa ngania wa ngania na nĩ mũtangĩĩe." Ĩthĩa wĩsĩ kana ũkaumya ũtalo wa wĩa waku ĩtina wa thayũ ũũ. Na ngũlilikany'e ngwĩa lĩ, eka andũ meke ũndũ mekwenda, lakini we as an individual, do the right thing. No kwondũ wa kũtaĩthya mwĩĩ wa Klĩsto. Nĩkwĩthĩla vethĩa na nthoni mũno, ethĩla ithyĩ ala tũkwasya twĩ atangĩĩe, nithyĩ tũkwĩka maũndũ ala matatonyeka. Nithyĩ tũkwĩkĩĩthya mwĩĩ wa Klĩsto nthoni. Nithyĩ tũũlika mĩtandaonĩ tũkũmanga na ũndũ tũkwenda. Ainyw'ĩ tũtw'ĩkĩĩthye twĩ na limit. Aya. Akw'ĩ nĩw'aa twĩ anini nyakwa itwĩ alĩ. Kangũtavye, syĩndũ syonthe syĩkwaa na kĩthimo. Na mama amaanisha au. Ou asya nĩw'o wasya. Ethĩla nĩ mbemba mũkwĩkĩa iko, ĩthĩa wĩsĩ kana wĩkĩie mbemba sya kilo na mboso sya nusu. Kĩla ũndũ w'onthe wĩkawa na kĩthimo. Ndwĩsa ũtw'ĩka wĩka maũndũ prrrr, just like any other person. Na ngũtelema mũno nĩ kwĩthĩla ona makai ala tũkwona temo mengalĩa, teku mena adabu. Ngalĩko ĩsu twĩ na adabu. O, nũkĩlile. Mwana wa pastor nũkĩlile. Inya Robert Mwe, nũndũ wĩ pastor, tũneenee na mwana ũũ, nĩw'a akĩlile. Ai, no kĩthĩla, vave mũndũ ũkwasya ũkũngama nyie nĩ mũseo, nĩ mũtangĩĩe, nĩtwa Faith wa Mũlei. Lakini tukikukuta kwa mitandao, watu wanatumia neema vibaya. Andũ matũmĩie neema naĩ pyũ. Na kwona ĩ, aiwe, ndienda ũnena. Ndienda ũnena kĩla ngwenda kwasya. Lakini kangũtavye, Ngai e viasalanĩ ya kũkĩlya andũ. Ngai ndanesa kũthyũmũa kũkĩlya andũ. Vala nĩkalĩlĩte oyu, ngwĩw'a ona ina andũ elĩ atatũ makũna makovi. Ngai nĩwetete mũndũ ũngĩ mwanya na ũsu wakwa. Nĩkwĩthĩla lĩ, ũmaa aĩ kw'o, akw'e nĩ kenda tata ethĩwe. Na tata nũnakwie kenda embathũkĩle. Nakwa nĩngũkw'a kenda nathũkĩle teriani. What do I mean? Ngai ĩvuso ĩla ũkũnengete, ĩtũmĩe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Mũũndanĩ wa Ngai, vala ũkwatĩlaa, wĩthĩe ũkũnaa ngita, wĩthĩe ũkũnaa keyboard, wĩthĩe ũkũnaa makovi, makũne kwa wĩkĩku. Masaa nĩmokĩte ma mumo ũthele. Neema Bwana, nĩkũkothela. Itaisha. Oyu ĩvo, ndio tuna enjoy. Nĩ ũkwona ona twekania ata. Ngai ndanesa ũthata. Akw'o mwe weterete Ngai athate. Ngai, I'm sorry to tell you kana Ngai ti nyaku. Ai ndũketĩkĩle athata mĩtũkĩ ya kũkima ona kĩla kĩ vakuvĩ. No. Ngai nũnengae andũ grace period ya kwamba kwĩthĩa naĩ. Will you change? Lakini nake vala mũtumĩa ũsu ũkathatĩla, weteelete tũkũnwe ithyonthe taini, ũkakũnwa ta katũlũ wĩ weka. Namũminĩa. Mashabiki maitũ, tũendee na mũndũ, na tũendee na ũmilũmilĩ na mũndũ ũkwĩtwa Faith Mulei. Na Faith Mulei nĩwe mũeni witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. So mashabiki maitũ, ũngĩmũlilikany'a, tũsembe katika channel ya mũndũ ũkwĩtwa Faith Mulei, by the way. Vau amwinĩte mbathi, yani, mbathi sya ũtwathima. Semba vau, mwa subscribe. Ĩthukĩĩsye mbathi ila ũtwinĩte vau. Make sure mwa nĩ wa leave a comment. Yani, mwa mwandĩkĩa ka comment ũmwĩe mũndũ ũkwĩtwa Faith, mwa nĩtwathimĩkĩte, mwathimwa. Yani, ũmũnenge, nĩnamatavisye namea, matũandĩkĩa comments isu, twĩw'aa mũyo. Twĩw'aa So, good. Mangomete kĩtandanĩ nĩwĩte mwemwa nĩmasũngĩte. Thank you. God bless you. Thank you. Thank you. We appreciate. Yes, we do appreciate. Yes. So, mashabiki maitũ, tũsembe vaa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũsupport. Na tũimwatĩĩa vaa katika mitandao yake, etawa Faith Mulei Kenya. Nyie nakwa nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene. Na nĩmũtavisye kĩlungu kya ũmũnthĩ kĩetetwe kwenyu nĩ ũkũsĩ wa Lotto Moto. Na kũthaũka Lotto Moto, mashabiki, it's very easy. Wĩosa simũ yaku, ũdial *570#. Nenda nũkwenda kwĩsindĩa ngalĩ. By the way, ngalĩ tayari ĩvo, ĩvo, ĩvo. Ona mũndũ ũkwĩtwa Faith Mulei nĩwamĩona. Ĩvo. We! Kevaya, kevaya basement. Basement. Kasafi. By the way, nĩũkũlya ĩ. Ngũlye. Nĩũkũlya. Nye no nĩthaũkie. Wĩle ũthaũka nĩkĩ? Ngosa simũ yaku. We! Ngosa simũ yaku. We! Dial star. Keka director witũ amine. Keka director witũ amine. Nendete kwa mazee, nimeiona ni gari safi, ni kitu legit. Legit kabisa. Ni vitu legit, by the way. Mashabiki maitũ, mathaũke nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmesinda ngalĩ isu. Ngalĩ isu tũũmĩenda vau. Ngalĩ isu nĩ yaku shabika. Na twende no minũkĩlĩlya na mũndũ ũkwĩtwa Faith. No, Faith. Ĩ, tũmine. Nũndũ nĩwe producer. Twĩnũke. Masani masema. Ai. Ũseo wa producer witũ. Ũseo wa producer witũ, is a very calm guy. Very calm. Yes, atulĩte piũ. Atwĩte akamba kũna isi story. Kũna imwe. Nũndũ nye ndikwĩw'a andũ mũkwasya. Ya ilomoni. No. Yes. Ve segment wĩthĩtwe ũitwetea vaya katika YouTube, na katika mitandao yaku ya advice. Na twĩneena na kĩveti kyakwa kĩmbĩie, "Thi ũtavye Mulei atĩ anenge mother-in-laws ndaya na ma sisters." You know, Mue, let me tell you something, eh? Tell me. Nĩ mũndũ ũmwe nĩthĩaa nĩ ngũnũ mũno. I might be talkative, yes, but very observant. Nĩ mũnenu. Lakini nĩthĩaa nĩvingũĩte metho. Nalika ovisinĩ ũũ nĩwĩw'ĩa syĩndũ na comment, nũndũ ĩnonie syĩndũ nzeo. Na natana. So nye nĩthĩaa nĩ ngũnũ mũno na nĩthukĩĩsye kĩla kĩtwaĩĩsw'e katika mĩsyĩ ĩtumĩte. And in real sense, I am connecting with so many people. Mũthenya ũmwe numĩte kwakwa Kibwezi, nookie navika vaa Emali, December, twamina sikũkũ vaa January. Na wethĩla ve kaindo narekodĩte kang'aa mũtu ata. Ngwasya ũndũ wĩe mũtu, andĩĩa sukalĩ, something like that. Na iwethĩla ĩ, twĩmanthana na my husband ongamya ngalĩ va nyie navingũa kĩoo. Nĩmanthĩte ũngamĩlya ngalĩ va nĩthoe kĩtũngũũ. Neew'ie kĩveti kĩmwe kĩtesaa kĩtũngũũ kĩtwa Naomi kĩ vaya Emali. Yambĩa, "Ng'aa mũtu ota, ethĩla wamina mũtu yu, ũkangũtee kĩtũngũũ." That is when I realized, oh, so hii kitu kuna watu wanaifurahia. Na yu ĩa mũkau alĩ, bado ndinesa kũka. Nĩnũkĩte, nĩnekaa practice. Nĩnũkĩte ila professionally. Nũndũ nĩkĩ? These are the things that are happening in our families. Ũka wĩthĩle ĩ, ve mwĩĩtu wĩ vaya mũsyĩ, wasyaĩe vu mũsyĩ. Lakini nyie ta mũka mwana ndakwenda ũnenge mũuo, nuĩe inyake na mũuo. Tũitĩkĩla. Aya. Ai vandũ ve mwana asa, nũtwanie, ithyĩ twendee nesa as a couple, na inyake nake ndakwenda ũnenge mũuo wa kwĩkalania mwana ĩ. Vaa no tũiye syĩndũ right bwana, wĩthĩle nĩtwamanyana na nitĩ. Namba kũkũlya vanini. Inya Mulei. Yes. E thayũ. Piũ, asyai makwa monthe me thayũ. Kũkũlya atĩ, na akomana na tũindo tũna kana mũndũ ũkwĩtwa Mulei, akomana na tũindo tũĩ, ndasasya kĩndũ kawĩta ũneeneie mami. Yu ngũthekye. Ve ka clip narekodĩte nĩ mũsyĩ. Ngwĩa ng'aa mũtu otona waleo ndũmĩa mbesa sya kũũa mũtu. Nyie nĩya mbemba. Yaani nyie nĩnavandie, yaani ndina thĩna. So, twailyĩ vu nza mũsyĩ na my husband. Akita kwĩa syana, "Shh, nyamazeni, mama ana record." Oh. Ya. Na, oh, kai nũkwenda nĩ record. Saa ingĩ ombĩa, Ngũkwatia kamera, wenda nĩkwate ata? We ti mũndũ wa syĩndũ sya kamera, eka syĩndũ ingĩ very different. Wenda nĩkakwate kailiu kana kailiu, ngũmwĩa ke kaliu. On record. He enjoys. Syĩndũ mbingĩ nĩ record ya ovu bedroom kwakwa. Ngekala nthĩ ukutani wa bedroom nesa. Na o vau, tunacheka tu. Ve ka clip na record ye ngwĩa aka ala me mũtwaanonĩ. Nĩmekotie eĩtu ma wĩa majukumu. Wĩthĩla aĩ mwĩĩtu nĩwe wĩsĩ vala sati wa mũsee, nĩwe wĩsĩ socks, aĩ nĩwe ũkũuĩa mũsee kyei. Mũndũ ũno wĩa somo vĩndũ ya serikali, nĩwe walekilye majukumu make, and he was there. Yes. So he supports me. My husband no understand the kind of a woman he has in his life. Na wambĩtĩkĩla nĩlĩu. So we endete mũno kwanza. Ona saa ingĩ tũkilasya twathi church. Ũkwĩw'a mũndũ oka ngethia, ambĩa, "Tulus." Wambĩa, "We nũkwona nũlekelye mashabiki maku nza." So unapata kuwa, no enjoy what I do. He enjoys a lot. Ana shida. Fanya mama, inakufurahisha. Nalo, nalo, twende. Nye vandi kwata kinyake, vandi kwanda. Kwani nĩ ũkũlya ĩ? Kwani etela. Nakomana na clip ici nĩ thanetele. Honi nĩ kũnĩwa simũ nĩ we Faith Mulei divorced. Endai, anya ngũtũme. Let me send you, by the way. Keka ngũnenga ũtũmani. Yũthi, na wona Satani na agents make, na nzama sya ala matembendea ũseo, ũme ũtwaĩnĩ ndikauma. Amen. Nũndũ syĩndũ indi release aa nĩvithĩte. Ve kĩndũ nye nĩso record ya kĩthekanĩ. Ona nga record kĩndũ oyu twĩ naku. Namba ũkĩtwae mũsee. Kũmũkũlya, "Vaa wona ata?" Wĩona ata? Ona naina wathi, surprisingly. Naumya audio yakwa ya mbee, mina kwĩka producer, my husband is the second person. Anasikiza, ananiambia, "Ai, vau mũndũ wakwa mbana nũkũnie kĩndũ." Nũkũnie nesa. Na kauma kating'i, nĩna tũting'i, vena tũting'i twingĩ mũno niĩte vu, mũlĩ ũtatwa approve. So he is my shabiki number one, he is my pillar, he is my supporter, he is the man behind what you can see in me. In me. Actually, nĩwe supporter wakwa. Nye kuma ũndũ naasya ũũ na nge ũũ nĩ mwaitũ, na ngalika wathinĩ ngamina myaka 10. Nye ndyaona mũndũ ũkũmbĩa ai, "Faith, ngwenda ũkũĩvĩa wathi ũmwe. Nĩngwenda ngwĩvĩa wathi kana ngwĩvĩe shoot." Nye ndyaĩvĩwa kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩ mũndũ. Mũlei. Ndadi mwana endo studio. Ombea, siwende. Tio vaa kwa kaka. Enda, enda ũtandike wimbo. Nĩ mbesa syana ata? Ngũmwĩa mbesa na shika. So, he's my supporter number one. Yani, ũsu nĩwe sponyo wakwa. Yani, ũsu nĩwe kĩla kĩndũ. Yu ona tumia kaindo twĩ naku vaa, tutakangalia tu na yeye. Tukavũkasisya. Vaa mama ndũnanenie nai. Vaa ndũnanenie ai, lakini vaa kĩveti kyakwa ikie nesa. So, he supports what I do. Now, tũminũkĩlĩlya. Kwoou ame mũsapoti iveti syenyu, ndũla syĩkaa. Nĩenda ũtũtavye vaa kamerani. Nĩenda ũtũtavye vaa kamera. Na pia iveti ndũkolwe isyo. Nĩngwĩtumũsya. Itumũsye, itumũsye. Itumũsye. Kana ũseũsyo ĩĩ nĩtũngĩe atumĩa maitũ mũvea. If you're husband to someone, congratulations. Wĩ mũndũ wa vata mũno. Wĩ mũndũ mũseo na wĩ mũathime. Nũndũ wa kwĩtĩkĩla tu kwĩkalany'a na mwĩĩtu wa mũndũ wĩ na mayo maingĩ ũkanyw'a, atw'ĩka mũkau, wĩ mũndũ wa vata. So nenda ũkwĩa alĩ, mũsupport kĩla ũkwĩka, ethĩa nĩ kĩndũ positive. Ndũkamũsupport akũka kwaku ũtukũ, ndũkamũsupport akwĩkĩa ngũa nguvĩ, ndũkamũsupport akwĩka syĩndũ ila itaĩlĩte. Mũsupport na kũla ũmũcorrect, mũcorrect out of love. Mwĩe mwendwa wakwa, mwa ndwĩthĩawa wĩ mũmbe nesa. Nũkwona ũkaumya kasikati kau kakuvĩ kũkethĩa katilĩtwe kĩmelu, ũkekĩa ĩ, kavikangĩte, ai, kote kala mũrembo sana. Akamendaa kũkathĩwa na ũrembo. Mũndũ mũkendaa kũtishwa na kwĩw'a ũndũ ne mũrembo. Support mũkau kĩla ũkwĩka. Dadas, nĩmwĩsĩ inyw'ĩ nĩkalae mũkwete kĩlũmyo nĩkwĩthĩla ĩ, kĩndũnĩ kĩĩ ninyw'ĩ mwaisye, "Yes, I do." Ona ethĩla waisye na ngili ũtukũ mwĩnũkĩte, ona ethĩla waisye paa, nĩwe weetĩkĩle mũndũ ũsu. Mũtwaano nĩ kĩndũ kĩseo ĩla ũtwaĩte mũnyanyau. Na marriage works. Nĩtavasya mwe off camera ngũmwĩa alĩ. Wasyasya kĩndũ kĩĩ ta mũnyanyau wĩ nake. Yani, amba kweka na ngewa ya husband. Amba kwe, ndũkavue nguo kwasya nafua nguo za bwanangu. Naosha nguo za beshte yangu, by the way. Beshte yangu ameenda job. Ũkwĩka shopping, mũndũũme ũkwasya na, nanunulia best yangu hii mafuta, anaipenda sana. Wa take that person as your friend, nake akũtake as your friend. Mũtwaano nĩ wa andũ elĩ mekwenda. Party ĩmwe ĩkethĩa ĩtekwenda ona watw'ĩka mũnyanya ĩkĩthi. Ti kya kũkĩu, kĩyumo. So, eĩtu asa nenda mũsapoti atumĩa kĩla meka. Ethĩla mũndũ nĩwa kũthi viasalanĩ, manya o kĩla wĩkaa, manya viasala ino ĩ, w'o tũmekĩa ata profit, mũma kwakwatanga ata mbesa ino tũkwataa kyaũ, tũthooaa mũtu nasyo. Enda ũkũmanya kĩla wĩkaa, mũsapoti, mũkũnĩe o kakũla kake vasi, ayuma ala amanyĩke nĩwĩkĩte ata. Ũtwaĩtwe mwĩĩtu asa wĩ kĩtumi, na ĩndĩ nake Ngai aimwathima. Na the most important thing, syĩndũ ino ingĩ syonthe tweeka, nĩtũlilikane kwia mĩtwaano yitũ nthĩnĩ wa mboya. Nĩkwĩthĩla Satani, I have to mention this. Satani e viasalanĩ ya kũmina mĩtwaano, nĩkwĩthĩla nũmanyĩa lii. Mũtwaano wongama, ũsu nĩ kanisa wa Ngai wa mbee. Nũndũ maandĩko masyaa vala velĩ kana atatũ mombene nĩ kwondũ wa ĩsyĩtwa yakwa. Ũyo ĩla nĩete kĩthaitho kyakwa na syana syakwa itatũ na mũũme wakwa na mũthũkũmi wakwa na mũndũ ũla ũngĩ wĩvu kwakwa, nũndũ kwakwa nĩkalaa nosanĩtye andũ maingĩ ki. Ai, ũsu nĩ kanisa wa Ngai wa mbee. Na Satani akwĩkala nthĩ na nzama yake ĩtunĩ, makwasya nĩtũmine mũtwaano wa Faith, nĩkwĩthĩla andũ aa nĩmotaĩa Ngai na tũikwenda aitaĩwa. Nenda mũvingũkei metho ma kĩveva na metho ma nyama, mũmanye kana Satani anawinda ndoa zetu, maana amejua hili ni kanisa la kwanza la Mungu. Tũsũvĩe mĩtwaano vala tũtonya. Mũtwaano ũla ũkũema no mũtwaano ũkwataniwa tũvyũ, mũtwaano ũkũkitwa, mũtwaano kũte mũndũ ũtakwenda kwosa responsibilities syake. Ũsu I will never recommend. But vala vena mũuo, vala vena ngwatanĩo, nĩtwĩkĩe maũndũ kwa ũmwe kwondũ wa kũtaĩthya mwĩĩ wa Klĩsto. Nyie nĩnendete mũtwaano, nĩkwĩthĩla kũte mũtwaano kwĩ syana, na ningĩ syana ona ikethĩwa syĩkw'o kũte na mũtwaano, kwĩthĩwa na that partner in your life, it is very important. Na ngweta kĩu. So mimi naimiza watu, kama uko kwa ndoa, kama wewe ni mwanandoa na ndoa yako haijapita mipaka ile ya vita, kuchukuliana visu, kuuana, kuthreatiana, tafadhali sũvĩa ũtwae waku. Na ndũkakenge wewe, mimi siwezi fanya hivyo, makwĩa au na mothi kwĩ kũu. Nyie ndivingũĩa mũndũũme ũkĩte saa 4, wakyokaa saa 6 na kũvingwa. Nĩtũkomana kũndũnĩ kũngĩ, maũndũnĩ angĩ tofauti, nĩkwĩthĩla nĩnendete kũthuthya andũ mekale nesa nthĩnĩ wa mĩtwaano. Mimi napenda sana. Na nawambia ni, yani, nĩtwa Faith wa Mũlei, nĩnakola kĩndũ kĩngĩ amwe. Tulus. Ah, bana. Tumemi. Ve kĩndũ nalilikana. Kya mwisho. Kya mwisho. Yo thi ndũkatila vau. Yo ũkatila vau edit. Ũkatila vau. Ĩla woka vano. Ve kelĩtu vano kaseo mũno katũsavĩa. Ah, usinikumbushe hiyo chai nimekunywa cha hapa. Katũsavĩa, kachai keya. Ai, hiyo chai ilikuwa tamu. We. No, no, nĩmũnenge kyo ingĩ? No, na walea majani. What is it? Walea majani nĩkĩ? Mũndũ ka, mbesa ikwalia, muwe, mbesa. Muwe. Ũndosi tiwo. Ikwalia. Kĩangasi. Mwendi akwĩa nĩ myaka 8 nyie nakomie na nzaa matukũ ana. Matukũ ana ivanda. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Asu nĩ matukũ 8, ũtala mũthenya, teku ndũkandilikanie. Yu etele kĩndũ kĩvanĩkĩa nĩwe nĩnamina kĩlungu kĩnesa. Twenda ũmina. Mwe nĩwĩsĩ inyakwa, nũndũ wa thĩna ũla waĩ kwitũ wa kwova na kwaua, inyakwa ndaĩ na kĩndũ kĩngĩ ũtonya kuĩa syana syake. Atwa mayani, the tea leaves, mayani mwene na kĩw'ũ. So mami atheũkasya kĩw'ũ na mayani site sukali. Na akĩtwĩta, aitwĩa syana syakwa, nyw'ai mũkĩlye nzoka sya nda. Neie mami syakwa syĩkoma nginya ĩla Yesũ ũkoka. Nyie ndyendete mayani, nũndũ mayani ala nĩnatie kwa mũsee wa mũsee mainyuwa mate sukali. Kana kwa mũsee, mũsee mũsyĩ mũnene. Paya kwa mũsĩ. Mwa nyie ndinywa mayani. Na ti ngũlũ. Na mkitaka kusema ni maringo museme. Ona inyu ti inyu mũmbathimĩte. Nathimĩtwe nĩ Ngai. Ona ĩla nathĩnaa, nathĩnaa nĩ weka. Ni nini wewe hapa? Mi sikunywangi majani. Mashabiki maitũ twamina show ĩno. Twamina. Twamina. Twĩnũke. Tiwa. Tinene na mashabiki nĩtũmwendete. Amba kweka. Twĩnũke. Twende Faith Mulei kweka katika mitandao. Na kwa nyumba tia nito Robert Mwe Ekai Tũnene. Mulei nuka. Andũ makwa, truth, nyie nĩtwa Faith wa Mulei YouTube, naitwa Faith Mulei Kenya, Facebook Faith Mulei Kenya, TikTok Faith Mulei Kenya, na bado TikTok niko na channel ingine inaitwa Cakes by Faith Mulei. Yes. Turus. Ngai amwathime. We love you. Twĩnũke. Twĩnũke, twĩnũke, mani, twĩnũke. Sense.